Табаарыстар, бүгүн биһин электиэр биир историческай түгэн. Ол курдук биһиги биир дойдулаахпыт киэҥник, дорҕоонноохтук ааттыыр ытык киһибит Алексей Федотович Бояров 125 сыллаах үбүлүөйнэй тэрээһинин тут хаҕалаабыппыт. Онно тут бу быйыл автономия 100 сылынан уонна Алексей Федотович Бояров 125 сылын чэрчитинэн бүгүҥҥү тэрээһиммит бу кини олорон ааспыт уһаайбытыттан хаҕалыыбыт. Ону көрөргүт курдук биһиги Алексей Федотович Бояров аатын үйэтитэн, кэнэҕэски ыччакка тиэрдэн, кини курдук кининэн холобурдаан бу дьон-норуот сырдыкка тардыһыытын күүһүрдэн, көҕүлээн уонна историяны хаҥатан, кини аатын үйэтитэн мэҥэ таас туруордубут. Кини олорбут, олорун ааспыт уһаайбатыгар бу балаҕаҥҥа бары билэрбит курдук кини оҕо сааһа ааспыта, кини мантан сылдьан үөрэнэн, бу Дэбдиргэҕэ олорон дьону эһэргэтин кытта алтыһан, этэргэ дылы маннааҕы олоҕу, тыа сирин олоҕун билэн улаатан кини бу үс эйгэҕэ наркомҥа барыаҕар дылы өйүн-санаатын түмэн, этэргэ дылы дьоно-сэргэтэ, норуота сырдык олоххо тардыһан, уйгу-быйаҥ олохтонорун туһугар бэйэтин үҥкэн кылаатын уурбут киһибит буолар. Бу сүүрбэ биэс сыллара аттыгар эмиэ манна кэлэн ол балаҕан көһөрүллэн кэлэн турбутун эмиэ музей курдук арыллыыта буолбута. Хааман улахан сүрдүк махтан Федора Васильевна Заборовская көҕүлээн айылҕатыттан Майя Прокопьевна Боярова буоланнар уонна биһиги ол сыл сүүрбэ биэс сыллара манна бастаан кэлэн аймахтарбытын дьоннорбутун кытта билсиһэн онтон ата сүтэрбэккэбит постоянно билсиһэн киирдибит ол үчүгэй үөрүүлээх ону бу оччотооҕу санаатахпытына ыраах бай курдук этэ билигин уонна суол иис үчүгэй байтык оҥоһуллан наһаа түргэнник олох үөрэ-көтө үчүгэй байтык кэллибит. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара Күндү ыраахтан-чугастан ыҥырыыбытын ылынан кэлбит ытык-мааны ыалдьыттар, нэһилиэкпит олохтоохторо! Бүгүн биһиги Игидэйбитигэр ураты үөрүүлээх кэрэ-бэлиэ күн үүннэ. Ол курдук саха автономиятын олохтоспут дьоннортон биирдэстэрэ, биир дойдулаахпыт, үөрэх, доруобуйа, социальнай харалта наркомунан үлэлээбит Алексей Федотович Бояров үбүлүөйдээх сылыгар кини төрөөбүт-үөскээбит нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ, аан-уруу аймахтара улуу киһибитигэр анаан өйдөбүнньүк сквер аһыллыытыгар уонна боруонса бэлиэ бүүһү туруорар үөрүүлээх чааһыгар муһуннубут. Бүгүҥҥү күн өйдөбүнньүк бэлиэтин Алексей Федотович Бояровка аналлаах сквербитин аһар аалай кыһыл лиэнтэни быһалларыгар ыҥырабыт. Таатта улууһа муниципальнай оройуон дьаһалтатын баһылыгын солбуйааччытын Алена Гаврильевна Гуляеваны, Игидэй нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыгын Егор Алексеевич Марковы, Алексей Федотович Бояров улахан сиэнин Алексей Артурович Бояровы. Дохсун ытыс тыаһынан эҕэрдэлиэҕин! Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэ тыл барар Игидэй нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыгар Егор Алексеевич Марковка. Үтүө күнүнэн бастатан туран ыраахтан кэлбит биһиги ытык мааны ыалдьыттарбытыгар махтанабыт. Уһун айаны айаннаан бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиммитин тэҥҥэ арыйса, тэрийсэ этэргититтэн астынабыт, үөрэбит. Онон бу тэрээһиҥҥэ мустубут бары ыалдьыттар кыттыылаахтара Бүгүн Игирэ нэһилиэгэр биир историческай түгэни олохтоон эрэбит уонна бу 125 сылынан эрэ муҥурдаммакка халқы мантан антах Алексей Федотович Бояров төрөөбүт күнүгэр манна ыллата мустаммыт сибэкки дьөрбөтүн ууран кини аатын дорҕоонноохтук ааттыы туруохпут диэн эрэнэбин. Баһыыбалар. Дьэ, доҕоттоор, билигин Алексей Федотович Бояровка анаммыт бэлиэ бүүспүтүн аһарбытыгар ыҥырыабыт. Нэһилиэкпит дьаһалтатын баһылыгын Егор Алексеевич Марковы, Таатта улууһун муниципальнай оройуон дьаһалтатын баһылыгын солбуйааччытын Алена Гаврильевна Гуляеваны уонна Алексей Федотович Бояров иккис сиэнин Александр Артурович Бояровы. Дохсун ытыс туһунан таһынан биэриэххэйин. Үтүө күнүнэн бука бары бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ мустубут күндү анаан-минээн ааттаан кэлбит күндү ыалдьыттарбыт, күндү нэһилиэк Игирэй нэһилиэгин бары олохтоохторо. Кэнчээри ыччакка үйэтитии диэн саамай биһиги хаалларарбыт. Онон сөптөөх суолунан баран иһэбит, өссө да бары бииргэ үлэлиэххэйин, айыаххайын, тутуоххайын, кэнчээри ыччакка элбэҕи хаалларар туһугар эмиэ олохпутун аныаххайын диэн этэбин. Киһи барахсан сир ийэлии өлбөт аналлаах, кэннигэр хаалларар кэнчээри ыччаттардаах. Алексей Федотович Бояров олорбут олоҕо салҕанар. Күн бүгүн кини аатын ааттатар үгүс сиэннэрдээх, хос сиэннэрдээх аймахтардаах. Күндү киһилэрин сырдык аатын куруук сүрэхтэригэр чугастык илдьэ сылдьан, кини ситэ олорботох олоҕун салгыы, үлэлээбит үлэтин сырдата, үөрэтэ сылдьар хаан уруу дьоннорун ааттарыттан тыл этэригэр көрдөһүөҕүн Алексей Федотович Бояров иккис сиэниттэн Александр Артурович Бояровтан. Так, күндү табаарыстар, Игидэй нэһилиэгин олохтоохторо, аймахтар, бу биһи сиэннэр билэн турабыт, ол сиэннэр бу эһээбит стүүһүн көрөн долгуйан бу эһээбит төрөөбүт дойдутугар. Дьэ, мустуу дьоҥҥо барытыгар махта. Уоннаттан дальше үлэлиэххэйин. Өссө күүскэ диэбиккэ Дьэ, оннук. Махтал. Убаастабыллаах ыалдьыттар, бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара Алексей Федотович Бояров сырдык аатыгар сүгүрүйэммит тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн ууруоххайын. Улуу дьикти байтыла бэркэрискэй тыл дьиэтигэр тиһиллибит үйэлэхтик Батуулалалхабыт кынаттанан көппүт сирэ улуу дьоннор түөлбэлэр олохсуйбут ытык сирэ. Ол мин дойдум, кэрэ сирин бэлэх биэрэр дойдум. Үйэттэн үйэҕэ атын аттанып олус таптыыр мин дэптиргэн. Ол мин дойдум, кэрэ сирин бэлэх биэрэр дойдум. Үйэттэн үйэҕэ атын аттанып олус таптыыр мин дэптиргэн.